Сонуну, уратыны, саҥаны арыйа, ыксыырым диэмин Сахам тыйаатырыгар ахсынньы аан-даам тымныытын да аахсыбакка, түүҥҥү Дьокуускай тоҕой уулуссаларыттан да толлубакка, бу саха биллиилээх поэта Саргылаана Гольдерова «Саргы Куо» ааспыт үйэтээҕи саха дьоно кинини омук быһыытынан билиммит уонна туругурдубут соҕотох храмыгар Саха тыйаатырыгар хайдахтаах дьулуһан, хайдахтаах баҕаран кэлэрин хоһуйар. Тыйаатыр 1931 сылтан 2000 сылга саҥа уорҕайга көһүөр диэри бу өрөбөлүүссүйэ иннинэ Троицкай кафедральнай собор диэнинэн биллэр таҥара дьиэтигэр үлэлээбитэ. Бу кэмҥэ театр драманы таһынан музыканы, балеты, эстраданы, фольклору кытта түмэн сайыннарар биир тэрилтэ этэ. Онон бу Каландарашвили уулуссатыгар уһун кэмнээх тохтобулга барбыт уораҕайы саха искусствота бүттүүнэ уһаарыллан тахсыбыт дьиэтэ диэн биһиги өйдүөхтээхпит. 1932 сыллаахтан саҕалаан бу дьиэҕэ талыллан сүүмэрдэнэн алта көлүөнэ саха талааннаах ыччата Москва, Ленинград театральнай училищеларыгар артыыс идэтин баһылыы барбыттара. Театр салалтата кинилэр үөрэнэн бүтэрэн, кэлэн үлэлээн, ситэн-хотон барыылара сыананы кэлэр солбук кэлэн өссө сэргэхситэрин курдук суоттаан, уончалыы сыл арыттаан сүүмэрдээһини ыытар этилэр. Кинилэртэн биһиги 1961 сыллаахха сүүмэрдэнэн, биэс сыл үөрэнэн, Москватааҕы үрдүкү Щепкин аатынан театральнай училищены 1966 сыллаахха бүтэрбит бөлөх туһунан кэпсиэхпит. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр уратылар. Уратылар эдэр саастара улахан бэлиитикэ ириэриитин уонна тоҥоруутун кэмигэр сөп түбэспитинэн, уратылар кинилэр бу талан ылбыт идэлэринэн дьылҕалара үгүстэригэр санааларын хоту салаллыбатаҕынан. Биһиги дойдубутугар 1960 сыллар Никита Хрущев Холбоһуктаах нациялар ассамблеяларыгар остуолу бачыыҥкатынан тоҥсуйуутуттан, Юрий Гагарин космоска өрөгөйдөөх көтүүтүттэн, шестидесятниктар диэн көҥүл санаалаах айар дьон кэккэтэ тахсыытыттан, улахан бэлиитикэҕэ ириэрии бүтэһик сылларыттан саҕаланан, Леонид Брежнев былааска кэлиитинэн, сэрии сэбинэн куоталаһыы күүһүрүүтүнэн, улахан бэлиитикэҕэ тоҥоруу түһэн, тымныы сэрии сытайыытынан түмүктэммиттэрэ. Соторутааҕыта аан дойду ыччатын бэстибээлин тэрийэн ыыппыт Москва куорат олоҕор бу кэмҥэ арҕааҥҥы култуура угуйар көстүүтэ төһө да бобуу-хаайыы, саба тутуу баарын үрдүнэн тохтуур кыаҕа суох сириэдийбитэ. Кылгас дьууппа, үрдүк бүрүчүөскэ, Битлз сабыдыалынан рок-музыка ыччат сүрэҕин сүүйбүттэрэ, авторскай ырыа, киинэ, тыйаатыр, ойуулуур искусство халыыпка хаайтарбат суоллары көрдөөбүттэрэ. Сэбиэскэй консерватизм уонна көҥүл култуура үөрэ-дьүөрэ буолбут кылгас кэмин салгына чэбдик уонна сайаҕас курдуга. Дойду тэбэр сүрэҕэр артыыс идэтигэр үөрэнэр буолбут саха оҕолоро Тахтамыгда тимир суол станциятыттан поезка олорсон иннилэрин диэки саҕахха сардаҥарар саҥа олохторугар дьол эрэ туһунан муҥутуур ыралаах айаннаан иһэллэрэ. Гена Сивцев, Уус Алдан, Шура Аргунова, Мэҥэ Хаҥалас, Зоя Багынанова, Үөһэ Бүлүү, Маша Николаева, Үөһэ Бүлүү, Фрументий Софронов, Ньурба, Петя Николаев, Бүлүү, Валя Рожина, Ньурба, Вася Кылтасов, Анаабыр, Коля Барашков, Мэҥэ Хаҥалас, Люся Рожина, Ньурба, Володя Семенов, Үөһээ Бүлүү, Маргарита Тихонова, Мэҥэ Хаҥалас, Симон Федотов, Үөһээ Бүлүү, Вася Фомин, Уус Алдан, Коля Попов, Ньурба, Степан Емельянов, Хаҥалас, Андрей Катакинов, Нам. Кинилэр бары да Саха сирин уһук тыаларыттан дьиҥ сахалыы олох, тыл-өс, сиэр-туом тыыннаах кииннэриттэн үгүстэрэ түһээн баттаппатах суолларыгар үктэнэн, ким эрэ симик ыра санаатын батыһан, айаннаан дьулурутан иһэллэрэ. Артыыс буолабын диэн санаа дьулуһуу кыра эрдэхпиттэн суох этэ гынан баран, син биир олоҕум оҕо эрдэҕинээҕи оонньуум, сыһыаным хайда эрэ одна илдьэн испит эбит диэн толкуйдуубун. Мин Үөһээ Бүлүү Исидор Барахов орто оскуолатын бүтэрбитим. Онно үөрэммитим. Театр арыллыбыта. Государственный передвижной драматический театр диэн. Ону бүтэрэн бараммын Үөһээ Бүлүүгэ театрга киирбитим. Биир сезон үлэлээбитим кэннэ Щепкиҥҥэ набор буолбута Хаха студиятыгар. Онно оруобуна бу ыһыахтар хаҕана биһи гастроллуу сылдьыыппыт Үөһээ Бүлүүнэн Сунтаарынан. Онтон төннөн иһэн бу Ньурбаҕа хоно сыттахпытына телеграмма ыыппыт этэ дириэктэрбит. Дириэктэрбит Андриан Семенович Слепцов диэн. Рожина Валяны үөрэх туттарса Дьокуускайга срочно ыытыҥ диэн. Туттарсарга бэлэмнээх курдук буоллаам дии туохха театрга үлэлээбит театрга киирэрбэр эмиэ конкурс бардаҕым дии. Онон этюд иҥин диэн иһин понятиелаах өйдөбүллээх киһи буоллаҕым дии. Мин били хойутаан кэлбитим, уже ылыллыбыт оҕолор олороллор этэ. Үөһэ иккис этээскэ. Миигин ол задание биэрэн көрдөрбүттэрэ, көрбүттэрэ уонна сонно ылбыттара. Дьэ, хайдах артыыс буолбуккун эн? Бу эн дьиҥнээх ырахан этэ дуо эбэтэр түбэлтэ эйигин оҥорбута дуо артыыс суолугар Олох киллэрбит? түбэлтэ. Артыыс буолуом диэн өйгө даҕаны суох буоллаҕа дии. Артыыстары баара уоҕа иккитэ көрбүппүт Далыырга. Дьэ оройуонтан ыраах баҕайы буолан олох түгэх сир буоллаҕа дии. Оччотооҕуга телевизор да диэн суох, били радионан ырыаһыттары истээччибит. Киинэ көрөҕүппүн. Уоннаттан киинэбит буолла, хаамай дьолбут ол буолааччы. Ону олох түбэлтэ. Онус кылааһы бүтэрбиппит кэннэ кылааһынан колхозка таккы буолбута, барыбытын. Үөрэхпитин бүтэрэн бараммыт куоракка куораты көрөн баран увидеть Париж и умереть диэх курдук. Куораты көрө кэлбиппит борохуотунан палубаҕа Үөһээ Бүлүүттэн бу Үөһээ Дьокуускайга Бүлүүттэн кэллим. Дьокуускайга. Ону били автобуһунан айаннаан истэхпитинэ арай хуом баҕайы куоластаах киһи. Туох эрэ кэпсиир дьоҥҥо Сиэпкин иһин диир. Сиэпкин диэн биһи кимин да билбэт буоллахпыт. Онно дьэ бу аттыыс оҕолоро тала кэлэллэр иҥин диир. Биһиги олох кымардан да көрбөппүт. Онтон Үөһээ Бүлүүгэ тиийдибит, тиийээппитин кытта олох тахха охсор үһүгүт, уже туох диэн буолбут. Били колхозка ыанньыксыттыы күүтэн олороллор диэн. Дьэ, Хоя биһикки өрүскэ сүүрэн киирдибит. Икки моторка турар эбит. Ону Зоя уруккуттан сытыы элэс гынан моторкаҕа олордо даҕаны миэстэ суох эбит, элээрдэ турдулар. Мин буолан иккис моторкаҕа хаалан хааллым. Онтон моторкабыт адьынан хаалла. Хасын барыахпыт диэн буолла. Төннөн таҕыстым эдьиийим аахха. Арай онно бүт астыҥ убайым кэлэн туора сиэпкин да сиэпкин диир эмиэ. Олох өйдөөбөппүн. Ону мин сиэпкиҥҥэ туттарса барабын диир. Тугуй ол диибин. Театральнай үөрэх Мин олох да кыһаммаппын. Онтон билигин хата киэһэ киинэҕэ барыахха диэтим. Киинэ айдааннаахпын. Оны ээ суох мин райкомолга барабын онно туох эрэ хамыыһыйа кэлбит игин диэтэ. Чочуа мин таһырдьа кэтэһэн олоруоҕум диэтим. Бардыбыт таһырдьа олордум, оҕолор киирэллэр, таххаллар. Ити Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүүгэ, райкомолга. Онтон эрэ Таххан кэллилэр били. Хамыыһыйаларбын кытта убайым бүтэһик киирбит эбит, убайбын кытта. Ону хата бу үчүгэй бэһэлэйдээх харахтаах аттыыс буолуоҥ дуо диэтэ. Биир киһи, ол ким эбит? Георгий Иванович Борисов. Кэлин билэбин. Уонна Спартак Петрович Федотов эбиттэр. Һуох, мин хасын дайаакалыы таххабын диэтим. Чэ-чэ, просто киирэн маннык ыллааччыгын ыллааччыбын диэтим. Ырыаҕын истиэхпитин диэн киллэрдилэр уонна этюд оҥоттордулар миигин. Ол онтон дьэ барыта. Тугу оҥоттордулар ол? Арай үлэҕиттэн кэлбитиҥ орокуомунньукка уу буолбатах испиир эбит. Хайдах буолуоххунуй диэтилэр. Ону күн оо диэмэ күлүстүлэр. Это дьээбэлээх оҕус эбиккин дьоччоҕуна. Оннук эбиппин. Билигин санаатахха. Онно били үөрэх туттарсыбаппын да олох да кыһаммаппын. Просто долгуйбаккын иҥин. Долгуйбаппын да хайаабаппын да. Ытыы баҕайы оҕо быһыылаахпын. Онтон эн Ньурбаҕа бараҕын диэтилэр. Ону хайда эрэ туох да диэн үчүгэйдик өйдөппөтүлэр. Ээ мамабар звони гынным Далырга. Олох хаһан да телефон тиийбэт дойдута. Ону почтаҕа тиийбитим, били аймахпыт Потапова Маня диэн баар этэ. Ити билигин ким Турантаева Маша эбэтэ. Ону ровно ол телефоҥҥа олорбут эбит. Ону эттэҕим дии, мамабын ылан биэриий Маня баһаалыста диэбиппин. Ровно Далырга тиийэн тиийдэ диибэ баҕайы. Дьылҕа диэн оннук. Ону мама мин үөрэххэ киирдим Москваҕа паспорбун ээ туохпун пас докумеммин аттестаппын уонна паспорым суох буолла аттестаппын аҕалыҥ диэтим ыытыҥ диэтим маамам дьэ бытаан бэйэтэ дьэ аймана ол кэмҥэ уже сурах тарҕаммыт Николай Ивановна Москваҕа баран эрэр үһү диэн Зояҕа тиийбит Зоя ыксаабыт аҕай 16-наҕа тутуохтаахын ол иннинэ тахсаҥҥын ат кыраапкатыгар үлэлээ дииллэр. Дьэ онно тиийэр типиһэни бырдах боҕо буоллаҕа дии. Дьэ сатыынан искиэри тикти олордохпуна арай ким тиийэн кэллэ Айталын Дьарааһынов. Бииргэ үөрэммитиҥ? Бииргэ үөрэммит олох табаарыһым. Ол киирэн буолана Маанньаҥ, Ньукулай Маанньаҥ артыыс үөрэҕэр киирбит эн хайсыраны наһаа үчүгдүк оонньуур этиҥ, эн эмиэ артыыс үөрэҕэр бар диэн. Ону дьэ агитация, хайта мин барыахпын тылбын биэрбитим холкуоска тахсан күн аҥара агитациялаата. Инньэ гына агитациялаан тылын киллэрдэ ээ. Чэ баран туттарсан да көрүөм диэммин. Онтон Маша буоллаҕына били пааспарым наада буолуо үөрэххэ киирдим диэн ийэтигэр эппит. Ону Носпуо диэн оччолорго Носпуоҕа сыыга сылдьар аты маҕан ат үчүгэй баҕайыны атын туохтан ыҥырдаан мин мэҥэстэн оройуоҥҥа бардым холкуос туохха хороҕо киирдибит. Онтугу буолланна Ньурбаҕа көтөн хаалбыттар. Мин буоллаҕына уже Ньурбаҕа көтөн хаалбыппын. Ол Люлялыын Люля өйдөөх буоллаҕа миэхэ биһи туттарса иликпит ээ, өссө туттарсабыт диэтэ. Эн була уже баран Мин уже барабын диэн кээспитим. Оо, дьоло оннук долгуйдум. Өрүс үрдүгэр олордум уонна олох андаҕайдым. Туттарбатахпына асын өрүс устун эн эбэ устун киирэн бара туруоҕум диэтим. Буга түһэбин диэн улаата буолла. Өссө онуоха дылы тиийэн Онуоха отун хаата бэтти. Хасыарда тиийдибит, олох хасса уохпун. Тугун диэбиттэрин бартын гынан диэбин. Аны оҕото эрэ кыыһылабыт диэтилэр. Сунтаар, Ньурба, Бүлүү, Үһээ Бүлүү ыччаттара кэлбиттэр эбит. Ону гынан миигин ылан кэбиспиттэр. Дьиибэ баҕайы. Онтон хаамай бүтэһиккэ дьэ этиһиҥ диэтилэр. Зоялы? Бары. Э, бары. Кыргыттар, кыттыбы кыргыттар бары. Ону буоллаҕына өлүөм да буруос тунруктик этистим да кырбаталыы сыһан барыларын куоттаттаатым. Ол иһин ылыллыбыппын быһыылаах. Үөһээ Бүлүүгэ төннүөбүт, били паспорбут иһин диэн уох дьон буоллахпыт. Ону Потапов арай тиийэн кэллэ. Биһи Потаповын билбэппит. Коричневай көстүүмнээх киһи диэн ааттыыбыт. Кэллэ уонна Багананова аттыыс буолуоххун барар буоллаххына Дьокуускайга кэл диэтэ. Кии да киһи пуорка. Ону буоллаҕына булгуччу бу күн бүгүн көтүөхтээхпит сарсын приемка туохха успейдыахтаахпыт. Бүгүн эрэ көттөххүт. Арай киһи икки эрэ киһини ылар сөмөлүөт көтөр буолла. Дьэ биһи хасса уохпут, олох кимиэ тиийэн почта эй порт начальнигын киирдибит. Никонов диэн киһи. Ону буолла дьэ маннык-маннык диэн 10 сылга биирдэ буолар үөрэххэ барабыт, чэ баһаалыстыгыт, холобура туттарсыбатах кэлэбит, төннөн кэлэн холкуоска үлэлиэхпит диэн. Ааккыт диэтэ Багынанова Николаева, бай! Лыглаев диэн райком секретарыттан бу сурук кэлэ сытар. Маннык кыргыттар көтөөрү гыннахтарына сөмөлүөннэн көтүтүмэҥ диэн. Ону ким тыллыы охсубут эбит буолла. Ону уох биһи тута иликпит ынахпытын өссө тутуохтаахпыт. Үөрэххэ туттарсыбыт кэлэн туохтуохпут диэн. Онтуга хата биһи дьолбутугар ол Лыглаевы кытта бу конфликтаах эбит. Хөпсөспөттөр эбит, ол ээ чабарыл киниэхэ назло ему диэх курдук суруйан биэрдэ. Онтон дьэ бронь ылаарыбыт икки миэстэҕэ кассирга тиийдибит, аны кассирбытыгар буоллаҕына Будищева диэн. Ити «Следы на снегу» диэн Лепковская суруйбут кинигэтин героинята ити блокадаҕа түбэспит студияҕа үөрэммит. Чүөчэ барахсан ол кэлэн онно кэргэн тахсан кассирдыы олорор эбит. Щепкин диэппитин кытта кини сүрэҕин бөҕөл гыммыта буолан суруйан биэрдэ. Оо, дьоннор хаҥарыыр тойон оҕолоро буолан бардылар туутато диэн алдьархай этэ. Аны дьэ туох ылыахтааххын? Комсомольскай путевка ылыахтааххын, паспорт ылыахтааххын, медицинскэй справка. Аны ахсын көтүөхтээхпит. Барыта кыһалҕа. Ону Толуонап Баһылай Толуонап диэн оччолорго райкомол секретарь баар этэ. Онно тутан ылыахтарын сөбө эбит биһигини. Онно киирэммит этэбит биһиэхэ туохтаах оһох эһэ холкуоска тахсаҕат диир. Оттон бу Гольдеман Альбина Кратчина Пальмира Уонна өссө биир тойон кыргыттара барбыттар. Тоҕо биһи барыаҕа? Биһи холкуоста олоруола барбаппыт диэн. Хайдьахай кыргыттар Хайдьахай кыргыттар муннука астыгыт диир. Тугу да эппиэттиир кыам уох диир. Ону ол кыргыттара буоллаҕына били кидьик тойон оҕолоро. Ол иһин буола в порядке исключения үөрэххэ ыытыҥ диэн Чирээйэп оччолорго обкомолга үлэлиир быһыылаах. Кини туох ыыппыт пропаганданы. Сурук ыыппытын ыыппыттар. Ойо туттарда. Ону мин онно тиийэммин эмэ киирсэ сылдьабын. Мин уже ылыллыбыт эбиппин. Ону үчүгэйдик иһин эппэттэрэ. Атын баҕар эппиттэрин өйдөөбөтөҕүм да буолуо. Аны туран билэн Гинам көппүтэ күлмэйим олох уох. Ону били Саха театрын директора Бочкарев этти. Хайа бу хайдах куолаһа оҕону үрэххэ ыытан эрэҕит дуо диэтэ. Хуох хуох олох барбат диэн буолбут. Ону буола били ол Смирнов Драмаева диэн кыыһылаары гыммыттар эбит мин оннубар. Ону Смирнов Николаеваны ылбат буоллаххытына биир даҕаны ылбаппын диэбит аны. Инньэ гынаммын бардым ээ. Үтүөт оҥотторбуттара. Эн тугуҥ холобура эдьиийиҥ таҥаса барыгын көҥүллээбэт диэн уларытыга дьагы бииргит эдьиий иккис оннук оҥорон. Миэхэ буола ким түбэстэ? Ходулов кыыһа. Кылаара диэн этэ буолла. Симик баа кыыс. Ээ ону таах хадьыйан бараммын таансыбар барбытым холобура. Били холкуос күлүлээбит буолан олох манна киппэбит. Уонна онно буоллаҕына били Хырыйан Хара диэн диэбиккэ дылы ким Георгий Иванович Борисов эппит этэ хайдара томороон буҕай хараҥын маннык чэ туох да киппэ буоллаҕым дии. Итинник артыыс наадата суох диэбитин ол Потапов туохтаабы киһи барытын инженер буолбат киһи барытын ньургуһуну оонньообот атын оруоллар эмиэ бааллар диэн кини харыстаан ыллаҕа дии ол иһин кыдьык ол кыыспын элээрдэ бэйэм күрээтим онтон дьэ барыбытын кэккэлэтэн туруоран баран атаххытын көрдөрүн диэтилэр ээ мин атаҕым көҥө көнө диэтиҥ көнө диэтим даҕаны арына бистим Маргаритам кэнэ дьоҕор оҕус нэһиилэрин аахтаата оннук онтон оһуохайдаан диэтилэр Ону ону оһуохайдыыр оһуохай, эһиэхэйдиир эһиэхэй, хатаан эппэт саҥнаахпын, булан эппэт муҥнаахпын диэммин хайааппар. Ону аҕам оһуохайдьыт буоллаат, оһуохайга сылдьааччы буолла хайда этиллэрин билэбин. Онон диэн саҕалаабыппар буоллаҕына дьэ Ходуулап даҕаны Кандинскай Уйбаан диэн баар этэ Москваҕа туохха үөрэнэр музыкальнайга. Ол киһи даҕаны чаҕайаҕаанар онон киирдибит. Дьээдьэбэр ыттахпына Слепцов диэн киһи урут театрга 36 сыллаахха театральный бүтэрбит киһи хоноһо баар эбит. Дьэ артыыс үөрэҕэр бараан диэти баҕана турар диир туох электричество баҕаната диир. Ити баҕана этиэххэ бу, бу эн тапталлаах уолуҥ турар. Сыллаа диэхтэр, ону эн сыллыахтааххын диир. Куттанным аҕай биир да уолу сыллаабатах хайдах баҕананы бараммыт сыллаахпын диэммин. Хата оннук өтүү түөрбэтэхтэр ынырдах диэбитэ салла-салла диэбитим онтон. Ньурбаҕа абаҕам оскуола дириэктэрэ этэ. Ол буоллаҕына кини бэсиэнэ оскуола туттарбыта молодежнайга диэн ааттаан. Онно тутуутугар миигин ыҥыран киллэрбитэ. Онно киирэн мин хаас киирбитим уонна хайан оттотугар дылы чоҕу онуһугар эҥин үлэлии сырыттыбыт. Эбиэт хаҕына хаһыат редактор Гаврилов Семен Петровичтан тиийэн кэллэ. Ол тиийэн кэлэммэттэн Хаадьа төбө күлүгүтэ түллүү табыт дьэ ыраатыннарбыт тэҥин диэт онтон дьэ бурумэти манна Москваттан Щепкин аатын училищеҕа дьэ оҕо нобуорду приемный комиссия кэллэ диэтэ. Онно дьэ баран боруобалаан көр диэн этээри кэллим диэтэ. Һуу дьолугар мин олох просто оойон хааллым. Мэктиэтигэр олох көлөһүнүм хар түстэ хайдах аһата куйаас баа күн этэ. Инньэ хоох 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 мин туоҕум талааным ээ хуоҕын ээ хуох. Эн ыллыыр эҥин этиҥ уонна ол оскуола драм Первый нөмерде оскуола драм театр баар онно эн артыыстыыр этиҥ эҥин диэтэ. Тами хоҕдок хуактыан бараммын чал эбиэт буолла. Онтон мин диэбэр эбиэттии бардым хүгэмин хүгэн бараммын. Онтон элбэм аахханна чайдыыбын. Онно ол чайдаан бараммын арай чайдыы олордохпут араадьаннан дьэ ол Щепкин аатын училищеҕа дьэ устудьуоннарына буолду комиссия кэллэ диэн биллэрдилэр. Онуоха дьэ эбэм чаҕаары төсө дьэ туохтууруҥ бардатыр дьэ хаҥарарыҥ дьаллыырыҥ туойарыҥ бардатыр дьэ бараҥын туттарыы артыыс буолуоххуй диэтэ. Оруйун биһиэхэ таһынаҕын сохдук чапоарайдьар тиэргэҥҥэ. Онуттан көрүм аа дьэ буланнар мунньуста тоҕолор буолла. Бибитекер киирэн бараммын дьэ бу хиннес көрүдүөрүнэн читальный зал диэки аастым. Онтон зал баар читальный зал аанайыр худыгын көрбүтүм. Онно зал нара кэтээр буолан дьарай дьон буоларар. Биир тарайбаттахтаах модьу харытыарды төбүс түүлээх бутун баран мал хорочкалаах удукканан олорор. Аа нууча киһитэ. Уонна барытын онно бэйэм билэр дьонум эһэбэ ол хаһыат эрэдээктэрэ этэн Мэхээлэ Паша диэннэр иҥнэр бүтэ бары бааллар онно культура ыһыаннаах дьоннор. Онтон дьол киһим ора миин көрүм ону кыйы сюда диэтэ. Оҕочому куттана куттана киирэ киирэн маҥнаан таһы турдум манна хоох турар. Хүгэн ханнары хааллардыҥ ини? Хуак хүгэн хүгэн дьэ. Ону болла көрүм положь топор рубит хочешь. Э, пахай. Ону өсөбү ючаны наадьа сөдүлбэк курдук. Дьэннигинэн били туох уурагас. А ну-ка иди сюда. Нет. Что ты умеешь диэт. Тугу хатыгын диэт. Чачымаахалыһааран биири. Ону боллан ону киде эттилэр. Те туохтур оонньоон көрдөр диэтилэр. Тугу оонньоон көрдөрүөх баҕан диэн уола билти мия аканан дойдубар бал тиэргэҥҥэ куурусса баар этэ. Энне була били оҕотун хомуйар дьэбили куурусса ийэтин чуппуска баахайдьар ону хомуйар дьэбили туо ийэни үтүгүннүм. Дьагарыам ол хутукына гына булакта хох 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 дии заабыл хасса дэргид уҥа ыстым мэгэн ол тук. Ато тохтоо да диэбэттэр. От хылай хылайаммар мужа тохтообуппун кэннэ киһим уутукуна гына күлэ-күлэ олорор. Онтон ха антон дьэ спой что-нибудь диэн буолла. Дьэ иэдээн түстүм эбэриммин. Ыллаба паллаамны. Аро биригэдьиим барыта диэн ырыллыыр этим, онтум буоллаана үһүс сөрдүс көппүөк этим бармын эбэһээп буккулламмын тылбын умнан ааһаммын ыллыы тураммын таххан бараҕалар идэрэм. Оскуола концерт оскуола концерт кытта дьаммын. Биригэйиим барыта дьаһалаатым. Хаҕалаан иһэммин иккис көппүрү тиэтиэн барбыт тылбын тааччы умнан аас. Инньэ гынан бахайыахпын дьоло хүгөмө хаба тардыллым даҕаны үлэбэр баран хаалла. Дьаһалла это барбааллааһын диэн буолла. Киһи час буолла хаҕанара хаһыатым редактор хабырыллым тиэ кэллэ. Чэ билигин библиотека бара хоруйун диэтэ. Библиотекаҕа тиийдим, оҕолор адуодун быдабах сылдьаллар, сорохтор барбыттар быһыылаах, сорохтор сылдьаллар эҥин чэ, миигин ыҥыран киллэрдим. Ону учууталга кинүүчэм киһитин гынан 23 августа будет в Москве диэтэ. Бар бу Москва диэтэ. Вы приняты диэтэ. Ол дьэ үүбэттэн такоҕо баарыттан мин эрэ туохтаатым. Итан Николай Валлаанна Попов Коля Роман Үлүүсэлээҥнээх бары иккис тууртан Дьокуускайга барыахтаахтар. Онно баран иккис тууру барыахтаахтар. Миим ола пиэрэ тута сараадын Москваға көттү. Быһа. Бииргэ үөрэнэр буолбут оҕолоргун эн көрөөт даҕаны дьэ ким эрэ маннык туох бэлиэтии көрбүтүҥ дуу эбэтэр баран биир кэм хоҕустар этэ дуу? Оттон диэн, ото куруук да кэпсиибин. Ити уолаттарым аҕаларын көрбүтүм бары. Дело было в Пенькове диэҥҥэ олох Тихоновтан уҥа аҕалабыт. Оскуолаҕа илдьэн. Наһаа үчүгэй хаайыга барама үчүгэй буолан кэлэччи. Холобура, мөлтөх да поведениелаах хаайыттан даҕаны үчүгэй буолан тахсаллар эбит диэн понятие баар биһиэхэ. Киһини иитиэххэ наада диэн. Ойокко. Онтон Рай Аммосов уулуссатыгар урукку министерство культура министерствотын баар этэ. Арай туохха арай уол олорор. Баяннаах, сиэрэй кэпкэлээх, бөппүрүөскэлээх. Оруобуна Тихонова майгындыгар. Уҥа алдым олох бүттүбүт. Оччолох бастакы көрүттэн таптал диэн. Баста бастакыттан олохтообута. Барарбыт саҕана били самолетны көтөөрү билет ылыы аймалҕаныгар икки хипсинньигэс хапхатыҥар дьылыгырас кыргыттар бааллар этэ. Биирэ маҕан ырай дьүһүннээх, биирэ хара. Ол Зоялаах Маша эбиттэр. Уонна иккиэн маннык сиэрэй туохтаахтар, пиджактаахтар. Онтукайдара маннык олох прилегающай. Олох үчүгэй баайылар, сип-синньигэстэр, үчүгэй баайылар. Маша олоҕун олох кыраһаабысса этэ. Николаева Розана Валя диэн этэ оччотооҕуга Валентина Николаева. Ону кини Үөһээ Бүлүү олох звезда этэ оччотооҕуга. Бааһынай кыыһа олох акробатка. Биһи оройуоҥҥа били каникулга киирдэхпинэ дьэ кэнниттэн батыһа сылдьан көрөөччүбүт. Уруккуттан көрөр кыыс кыппалааччаҕына. Уруккуттан аһаа билсибэппит туокка. Ол онно көрөммүн наһаа үөрбүтүм. Москуба диэки дохсуннук дьулуруйар айан оҕо саастыын арахсыы уонна модун дойду киэҥ киэлитин эгэлгэтиниин сирэй көрсүү, улахан дьоҥҥо көҥүллэнэри аан бастаан амсайыы, маҥнайгы таптал үөскүүр кылап-халап иэйиитэ, атын-атын майгылар бастакы хардарыта күрсүүлэрэ доҕуһуоллааҕа. Оҕолор олоххо бэлэмнэрэ тус-туһунана өйдөнөр. Ким эрэ оскуоланы саҥа бүтэрбит, ким эрэ холкуос хара үлэтигэр үлэлээбит, оттон Гена Сивцев Мүрү оскуолатын бүтэрэн баран, холкуоска комсомол салайааччытынан улууска биллэр-көстөр курдук чаҕылхайдык үлэлээбит, байааҥҥа оонньуур, ырыа-хоһоон суруйар буолан ыччат тапталын, билиниитин ылбыт эдэр киһи этэ. Кини оскуола саҕаттан күннүк сурунар идэлээх буолан, бу поезка айаны эмиэ сиһилии суруйан испит. Суруйууларыттан кини хайы-сах улахан киһилии сиппит-хоппут өйдөөҕө-санаалааҕа, бу олоххо солуур суолун ырытан өйдүүр, баар олоҕу эридьиэстиир таһымҥа сылдьара, албын, кырдьык диэн философия өйдөбүллэрин ымпыктыыра, тоҕо эрэ өрүү бэйэтиттэн астыммат уустук турукка сылдьара көстөр. Маннык турук улахан айар дьоҕурдаах киһи муунтуйуута буоларын сэрэйиэххэ сөп. Оттон биһиэхэ бүгүн кэпсиир дьон бэйэ-бэйэлэрин истиспэттэрин курдук тус-туһунан уһуллубуттара. Онон биирдии бэйэлэрэ биллэр түгэннэри хайдах өйдүү сылдьалларын истэр кэрэхсэбиллээх буолуо. Тахтымыгдаттан туохха барбыт пуойаһынан. Ону буоллаҕына биһиги ити таҥас ылар диэн өйдөөбөппүт. Утуйар таҥас диэн туох баар ылбыт чыбыдаанбыт таҥаны барыта сапты утуйан тымныы баҕайы ээ. Уонна буоллаҕына Фомин айаннаан иһэр, ол Гена баар. Уонна ыаллаах буолан оонньуубут. Помимо буола мин төрүүр үһүбүн диэн дьахтар үһүбүн дьэ төрөөн дьэ талыыта киирэн ол айманыыта. Онто иһин ол хахайрын үрдүттэн талааннаахтар, дьоҕурдаахтар муссууп буолаҥҥа туттан туохтаан саататынан тиийдэххит дии. Оттон бэйэбит Фруэти бастан сөбүлээмэм кэлин надоел буоллубут. Емельянов Ыстапаан Иннокентьевич кэлин туохтуура. Тибиһи кэпсээтэхпитинэ, дьигинэн кини биһигиттэн быдан аҕа 25-тээх киһи. Биһи болуган аҕыстаах дьоммут. Уонна кини плацкартнайга ыһытан утуйар таҥастаах. Ылбыт онтубут уол эрэ хоккойу. Ол туохпут тэллэхпит, уорҕаммыт. Ону бу тоҕо сүбэлээбэтэҕим буолуой диир. Ону биһэтибит ити тойон быһыла оҕо Суорҕаннаах. Матрастаах ытар диибит ону бу диэхтэр. Биһин айдааннаахпыт игин быыла атын туохха вагоҥҥа баран наһаа чуутуйар таҥастаах иһин биһин үдэ маннык гынан киирэммит киниэхэ маннык олоробут оронугар туоҕар улахан киһи ол иһин биэрбиттэр диэбит мааны баҕайы тэлээппэлээх иһиннээх оо дьэ ыллаан туойан наһаа үчүгэйдик айаннаабыппыт Лидер эҥин диэн курдук баар буолла дуу эһиэхэ оттоҕутуттан? Э ол гиэнэ сразу поездка былааһы ылбыта. Кини эппитин аһыйдьабыт. Күнү быһыллыыбыт, оказывается, туохха үлэлээбит эбит Найахы куоругар. Ол иһин били туох хормейстер талааннаах, оо дьэ ырыа бөҕөнү үөрэттэ. Остановка буоллаҕына уолаттарбыт дьахтар буолан таҥнан таххаллар игин дииллэр. Олох көрүлээн айан. Дьиҥнээх артыыс эбиткит дьоттон, кырдьык даҕаны айылҕаттан оччоҕуна. Рестораҥҥа рай ыҥырдылар миигин Геналаах Володя. Дьаһампааны истииде хаайдаха, мин хаһан да хааппылыдар гин испэтэх киһи буоллаан. Иһэн кэбис, иһэн кэбис диidi Болуодьа олохту. Маннык биир фужер. Ээ, ламын элээрдэн кэбистим. Дьэ соһуйдахай, аһыйдахай Хаччылаах бөҕө буолуо буоллаҕа дии. Онтон ырыа айбыт. Мария Соломея сатаны дьахтарын таах себе таптааммын, сампааммын диидиччэ. Быдьаттым диир. Киэһэ ырыа бөҕөтө. Мин хайдары тойдубун ахтар этим. Онно ол ахтам хайдар хорон куораты түннүктэн арахпаппын ол иһэмин ыллыыбын эҥин ча ханныр ырыаны ыллыым быһыылаат. Ол биригэйим барынабын ыллыым быһыылаат. Ары ырыаһытын арыллар. Дьон уолла дьо кэлин уох анны ырыаһапын олох Паша ырыаһыт диэбэтэхтэрэ. Оттон Дьокуускайды үчүгэйди билбэт буоллаххыт дибатта. Хуох буоллаҕа. Ону туохтан соһуйбуккунуй ду тугуйду Москваны көрөҥҥүн? Хаамай баҕабыт мавзолей диэн. Сталиннаах, Лениннаах Сталин. Түүн бараммыту буочараттаатыбыт. Олох утуйбакка. Дьонтон киирэн көрдүбүт. Ленин пыытыкаайыга эбит олох. Ыстаалын эмиэ астымматыбыт. Дьэ, аан маҥнай тиийдэхпитинэ дьэ били Москва диэн олох улахан олох сырдык ити киинэҕэ көрөрбүт курдук кылабачыйытар уулуссалаах эҥин диэн. Онон били поеһынан тиийдибит. Ото вокзал вокзал курдук буолуо дии уһугун ааҕын кэлии барыы туох уонна хатар былыттаах баҕайы иҥин кыра ардахтаах иҥин курдук этэ. Ньыгынын уһуйдьа хайдах баҕайыный диэх курдук. Били күүппүт кылабачыйан турар Москвабыт суох. ВГИК общежитиетыгар аҕаллылар. Он распределяйдаатылар хосторунан дии. Биир кыыс биир ороҥҥо уже занятай ытар. Арай көрбүтүм Маннык уһун баҕайы тумустаах, сип-синньигэс хобулуктаах түүппүлэ турар. Ой, сөхтүм да сөхтүм. Оттон син муода диэх курдук син өйдүүбүккүнэн баран ол оннук муода буолуо дии санаа это билбэт этибит буоллаа дии. Ой, хайда эрэ аны атаҕа кырааскалаах Тыҥыраҕа уһун эмиэ кырааскалаах. Чэ, хайда эрэ ураты киһи ыытар, мин көрдөхпүнэ. Онтон биир уол киирэн кэллэ, тоҥсуйда, олох сөҥ баҕайы куоластаах олох туох ол кэпсэтэллэриттэн туох тыырыттан биһин кытта туохтаан иһин билистэ буола. Семинарияҕа үөрэнэбин, аҕабыт таҥаралар семинарияларыгар диэн. Мин оннук курдук куоластааҕа. Хайдарым куттанаанатыбыт. Хассыныгар буоллаана Москваны кытта билиһиннэрэ ол проректорбыт күүлэйдэттэ. Вот оказывается били училищебыт тула сыантыр буолла диэн биһи училищебыт уруһуна кыһыл болуоссат чугаһыгар сытар. Но дьэ ханан сылдьыахтаахпытын иҥэн Большой театр көрдүбүт, хайаатыбыт Малый театр диэн баар эбит. Көрдүбүт. Площадка ырытыннарда дьэ харахпыт дьэ арыый тохтоото. Наһаа киһи кутун үрүн тутар дойду эбит диэн. Хасырма зэрига диэбитим. Онно еще Ленин Луха бэтэрээттэр буолаана Сталин хитэрэтэ. Сталин буоллаана боруос утуйа хытар киһи курдук бэктиэтэр бытыа хамныыр курдук. Оҕуду үчүө баҕы үө баҕы үчүө баҕы утуйа хытар курдук. Тонна кини биэни сыллаахтыла биалтан биир аҕыс сыл примерно. Онтон дьэ ноябрь ханна алтынньы диэтилэр. Мазель хабыллаҥалла иэс буолла гиннээтэ. Онтон дьэ Сталины таһаарыы иһин буолла. Ону дьэ хайдах иһиттигит? Ону буоллаана биһи бараар кэптен койлерин бие койлерин ол киэһэ барар кыыл буола сакка. Норо муньусуота буолаарай диэн. Бу больше онда барар дьэридэлээхпэ биһи хамхаайа. Бараар кэп койлерин барар ыртыбыт. Ону тиийбиппит оттон кыһыл болосакка киһи буолбах. Ол кому дьон дуойла улахан чоо туох эҥин диэн мавзолей хабыллан турар. Аты киэһэ уон биир эҥин уон икки диэкке. Мавзолей хабыллан турар абаң аспит эрдэ. Онтон дьол дьэ били бүгүн айраа дьэннет тахтары мавзолейтан таһаарылар. Ону боллан ол Дьаби хугулаан он туаан буннааһын эн буулаан айдаан хаараа уучум бу. Туока дьоҕурдук ботуураан кэпсэтэр курдук дьоҕурдук Хэмбир дьоннор Туохтан олох долгуйуох. Дьэ буулуохтаан буулуох буолбут курдук. Ону үһөҕө ханаатыбыта тиийинэ туора буулуохтаа диэн буоллаа. Онтон Күн Сталин диир. Онтон аҕай хонон баран те ыйаҕаан курдук буолан бар мамзеле аһылынна. Аһыллаатын биһиги хомута кэннэми куолабынан эбэ уочараттаа туттуу дьоллох боруоста манньарна полосаттан ынырык уочарат. Хасыа да тоҕуска кэлэн барбыт киэһэ алта чааска киирдибит. Ол тоққарыйа ыыныраатах холкуйохпут уочарта нэйиде киирдибит. Диэн көрбүт Ленябыт эти билиһитан кытта хоотоохтар Сталин туох. Бархайдар үөрбүт көппү курдук насырanya боҕо утаҥасыраптар үчүгэй ырааһа баттахта бүрүчүөскэтэ инна хайттар олох итиэннэ баллаана киһи барыта хаһыа киһи барыта кинигэ тутурдаатар. Поеһынан кэлбиппитигэр буоллаҕына дьэ аны пое олох сээкэй гын олох харабылларын уоруйахтар бааллар диэн чымыдаабыты олох кыпчыйа ыйдьабыт. Уоран ылыахтара диэммит ректор холбуйааччыта киһи кэлэн көрүстэ, сибэккилээх айаннаах, онтон дьэ Евгик уопсайыгар иттилэр. Ону киирбиппитигэр ол дьэ бу хоско утуйуҥ, вы знаете, что такое матрас оннук-маннык диэн буолла биир комендант дьахтар. Туундараттан кэлбиттэр дии. Ага, уонна буолла вот это веник. Знаете, что такое веник диир. Хайта билиммит өһүргэн өлө ыстыбыт олох. Оннук ол комендаммыт оннук көрсүбүтэ. Валентина Пантелеймоновна туохха үөрэммит. Э, театрга үлэлээбит үөһэ биригээдигэр, онон укулаат кэгин диэни билэр. Эби улуһум баттахтаахпыт бары укулааткаҕа барды сарсыарда туран. Укулаатка, укулаатка диибит. Онтон буолла укулаатка диэн уже баттахатын кырыттарыахтаахыт, оо кырыттарбаппыт диибит. Онтон буолан кини укулааткалатта. Маша эмиэ кырыттарам укулааткалатта гына тараан да тараан буолан онтугатын сууйа түстэ. Мин бұл хуох кырыттарбаппын миэхэ маны волнистан оҥоруҥ диэн ону тугунан волна оҥорон бараннар маннык туу оҥорон биэрдилэр. Онтон Аргунова Суура күөрэгэйбит Исландия барбыппытын буолла манан кырыйан баран маны шестимесячный кудра оҥорон биэрдилэр оннук. Бастакы кэргэнибит ол. Бары билинэллэринэн Гена Сивцев туруору майгытынан сабырыйан оҕолорго официальнайа суох көҕүлээччи буолбут. Кини эппит хоту сылдьыбат, бэйэтэ да билбэтинэн кырдьык, ириэрии бэлиитикэтин, көҥүл тыынын кутунан-сүрүнэн ылыммыт ураты оҥоһуулаах курдук. Кини кэмиттэн кэмигэр толорор күннүгэр утарсыылаах санааларын сахалыы-нууччалыы суруйан иһэр. Быйыл Москваҕа үөрэнэ кэллим. Москваҕа үөрэнэ кэлии үгүскэ түбэспэт чиэс. 5 сыл үөрэнэн актер буолуохтаахпын. Мин хайаан да актер буолуохтаах этим дуо? Ити мин баҕам дуо? Суох. Быһаччы этэбин, суох. Мин баҕам юрист буоларга этэ. Оҕо эрдэҕинээҕи хараахтарым үчүгэй чертатын, воляны сүтэрэн, мин ити баҕабын толорботум. Арааһа, онно улахан оруолу музыкаҕа оонньуур буолбутум ыллаҕа буолуо. Күннүүр сааспар оройуон үрдүнэн киэн туттар, былдьаһыкка сылдьар баянист этим. Дьон сыһыаныгар олох наһаа үчүгэй этэ. Мир, дружба Дьэ омуктары көрсө-көрсө дружба, аһа приветтэһии бөҕө, туохтааһын бөҕө. Аан маҥнай негрдары көрбүппүт. Ону биһиги өйдөбүлбүтүгэр өйдөбүлбүтүгэр дьадаҥы негрдар үөрэнэ кэлэллэр Москваҕа диэн өйдөбүллээхпит. Дьэ, в общем, батталга сылдьар негрдэр дьэ. Онтукайдарбыт олох даҕаны дьадаҥы буолбатах эбиттэр, хаамай дьэ бай негрдэр кэлэн үөрэнэллэр эбит. Биирдэ ол Патриция Лууму диэн туохха университекка негрдэр үөрэнэ сирдэригэр ол кэнсиэрди барай диэппит. Дьон онно сылдьан ол кылтааһап диэн уолбут Анабар уола онно туохтаата айыкуойка диэн баран ол үҥкүүлээн иһэн тахпыт кэннэ диэбитэ барыахпыт аайын хоспута киирэн дьыбааҥҥа олордо айыкуойка диэтэ манна айыкуойка диэтэ онтон дьайыка дайыка буолу айыка дайыка диэн буолу скорай эргиннээтилэр онтон дьэ скорай илдьэн бардылар кимиэ ыытан балыһайдьа барааллар онтон ол бириэмэ бырааһынньык бырааһынньыгы буолла онтон биону чыыла үөрэнэ кэлбитигэр ол табаарыска өтөллө диэн. Ол эрдэттэн ыалдьар эбит. Ол биэс саас били саанытыстаада көһөйдянна бэргэһэти түһэн алаһыҥньак төбөнөн айаннаабыт. Инньэ гынан мантыгытыгар ол туо үөскээтэҕэ дии. Ону буоллан ол биһиги поеһынан айаннаан истэхпитинэ аҥардас утуйан артаххар этэ. Ол уонна буоллан атах тэтийэн баран ол үөрэхтэн кэллэ даҕаны утуйар идэлээх этэ. Отаанньа буолуо. Туоҕа талаана туоҕа этэй ордук. Кини үчүгэйкам кудурах торуун гириимэ хоох мин атыылана оонньотуом этэ. Копиҥин испиппит онно. Копиҥ диэн хаҥы иһэбит. Онно баҕар копиҥ иһэн дэлби били үҥкүүлээппитэрин ба туохтаан инна били. Гена Сивцев күннүгүнэн бөлөх олоҕун сирийэбит. Никогда не забуду утро 9 ноября, когда 15 нас, живых его товарищей, нисколько не стесняясь друг друга, даже других, открыто плакали, услышав о смерти Васи Кылтасова, нашего друга. Зоя сразу Геналын поездка айаннаан иһэн уже симпатиялаабыт этэ. Петя буоллаҕына Валяны наһаа сөбүлээбит этэ. Володябытын буоллаҕына армияҕа илдьэ барбыттара. Уу ону атаарыыга биһиги утаһыы да таһыы кыргыттар. Олох эриигэ атааран. Ээ, олох. Ынырык ытаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ наһаа бэһиэлэй уол этэ. Олох күммүт киниттэн тахааччы. Катакиновпытын хаастаах киһибитин ууратан кэбиспиттэрэ хаас экзамен кэнниттэн. Тоҕо? Профнепригодность диэн. Эһиилигэр эмиэ тимир көлөҕө олорсон босхоломмут миэстэлэри толоро өссө үс эдэркээн дьон айаннаан кэлэллэр. Толя Кривогорницын, Мэҥэ Хаҥалас, Тима Сметанин, Кэбээйи, Паша Скрябина, Мэҥэ Хаҥалас. Мин олох билбэппин, хантан эбитэ буоллар, олох кыра эрдэхпиттэн артыыс буолуохпун баҕарар этим. Аны биһи оҕо эрдэхпитинэ биһиэхэ холобура артыыстарга срога кэлбэттэр этэ, киинэ аһарытынарбаттар этэ. Ол үрдүнэн хайда итирдик санаа киирбит эбитэ буолла ити наар наар ону мин толкуйдуубун ээ. Түүйэттэн бу сыыры тахан баран бу түстэххэ хатыҥнаах алаас баар. Бүтүннүү хатыҥ чараҥынан сэлэлиибит. Ол онно олорор этибит. Киэһээйин холобура биэчэргэ оскуола биэчэри сылдьан игиннээн баран киирэн истэххэ оччотооҕу наһаа үчүгэй ыйдаҥа тыгар этэ сырдык да сырдык олох уонна сороҕор буоллаҕына былыттаах хараҥа баҕайы буолар Ону былааны биирдэ баран истэхпинэ бу халлаан хайда эрэ бурдук аһыллан кэллэ. Уонна сырдык сырдык бурдук бу кумааҕа тугунан бурдук көрөрүн курдук бурдук ханна эрэ ыраах бурдук сырдык сырдык уот бурдук бара турар. Ону көрөххөн бараммын мин артыыс буолуохпун баҕарабын диэх этим. Ол кэннэ аһыллан хаалла. Ол буоллаҕына наар ити кырдьаҕастар ону-маны кэпсиилэрин Наһаа сүрдээҕин интэриэһиргээн истэр этим. Онно буоллаҕына итирдик тугу истэн турабын. Онно халлаан аһаллар, холобура хаһан эмит диэн, онно түбэһиэххэ сөп диэн, ол түбэстэххинэ бэйэн туоххун баҕа санааҕын этиэхтээххин диэн. Аны туруммула били сулус сулустар били түһэллэр дии. Ол түһэр кэмигэр эмиэ успейдааҥҥын эмиэ бэйэн баҕа санааҕын эмиэ этэх хуохтааххын дии. Наһаа айылҕаны айылҕа сылдьарбын наһаа сөбүлүүр этим. Соҕотоҕун тыаҕа айылҕа баран хаалар этим уонна наар туохха айылҕа сылдьаммын ыллыыр этим. Оччотооҕу наар ыллыыр этим. Онтон туран буоллаҕына ийэм миигин тоойуом бурдук мэнээх алаастарга уонна киэһээгин дьыбар түспүтүн кэннэ мэнээх ыллаама диэн ити айылҕа ону сөбүлээбэт диэн сэрэтэн турар. Онтон ыла кыккырас чэ олох ырыабын тохтотон кэбиспитим. Вот олох биирдэ даҕаны олох ыллаабат буолан хаалбытым. Первый кылааска үөрэнэ сылдьан чугас бөһүөлэккэ атынан кэнсиэртии бараллар этэ. Ону миигин ылбаттар, ону мин күүспүнэн тахаммын сыарҕаҕа олорунан кээһэбин уонна бараммын кинигэ харандаас тутаммын диэн доргуччу дьэ хоһоон ааҕар этим. Чотооҕуга школа оҕолорун, талааннаах оҕолор диэбит оҕолорун туох оройуон самодеятельноһын кытары ыланнар фестивальга эйигин илдьэ бараллар этэ. Онно ыллаҕына Намҥа туох фестиваля буолбута эбитэ буоллар. Онно миигин илдьэ бардылар. Аны наар биир ырыабын быраҕан кэһэн бараммын наар хоһоон ааҕа наар хоһоон ааҕар этим. Ону туран былаанна туохтааммын Патрис Лулумбаҕа диэн хоһоону сөбүлээн ааҕар этим. Дьон бөҕөнү ытатар этим. Залга олорон ырытыыллар аҕай этэ. Онтон туран ол ааҕпытым кэнниттэн арай биир хара көстүүмнээх интеллигентнэй баайа киһи тиийэн кэлбитэ уонна «Таром, артыыс буолуоххун баҕараҕын дуо?» диэбитэ. Ону улаана «Баҕаран» диэтим сразу. Кимин билбэппин. Антон баллаҕана ким? Дмитрий Федорович Ходулов эбит. Сомбаа куоластаах этэ. Майаҕа оччотоо Манчаары кулууба диэн кулууп баар этэ, эргэ кулууп. Онно эмиэ туох буолбутугар Дмитрий Федорович Ходулов тахсыбыта. Ол тахсан баран оскуолаттан үөрэнэ сырыттахпына миигин ыҥыттаран ылбыта. Ыҥыттаран ылан баран артыыс буолуохпун баҕарабын диэбитин дии диэтэ. Ону буоллаҕына эттэ дьэ бурдук Москваҕа Шипкин аатынан маны училище баар маны инньэ кэпсээтэ. Наһаа баҕарар буоллаххына эн онно үөрэниэххин сөп диэтэ. Оо дьэ баҕарабын да баҕарабын диэтэҕим дии. Ол гынан баран онуһу бүтэрбит эрэ оҕолор онно ылаллар диэтэ. Онтон тохсус кылааска таҕыстым. Тохсус кылааска тахсыыппар Дмитрий Федорович эмиэ тахсан кэллэ. Кэллэ. Уонна буоллаҕына дьэ туох буолла диэтэ. Недобор диэн эбии оҕолору ылар буоллулар. Биир кыыс икки уол миэстэтигэр диэтэ. Инньэ гынан буоллаҕына эн бэлэмин хайдаҕай иин диэтэ. Онон мин тохсуһуру бүтэрдим дии диэтим. Чэ буоллун, боруобаланан көрүөхпүт диэтэ. Үөрдүм аҕай, ол көҥүл хайда эрэ киирбит курдук анан Аны онно манна сылдьыбата оҕо буолаахтаатаҕым дии. Ол туохха оройуон центрыттан бэйэн бөһүөлэйбин кырдыар сылдьар буоллаан дии. Ону туран дьэ Саха театрыгар кэллим. Ол кэлбиппэр ыччат тоҕото кэлбит. Кырыһы баай кыргыттар моднай баай таҥастаахтар. Оо, дьимнэрийдээх олох туох курдук бэйэбин олох гадкий учуонай курдук улахананным уонна бурдук баҕанаҕа баҕана кэтэһэр тиийэммин бурдук саһан турдум. Арай ол турдахпына Дмитрий Федорович ааһан иһэр эбит. Ол тиийэн кэлэ хайа кэлбиккин дуу маладьыас хайа тоҕо манна тураҕын диэтэ. Ээ олох кыбыстыма киирэҥҥин олох анньыһыахха наада. Чакытаат тиэмэри миигин санаабын өлбү көтөҕөн баран бара турда. Ыҥырбыттарыгар эр санаабын ылынан бараммын тахсан кэллим. Ол кэлбиппэр Дмитрий Федорович жюрига олорор эбит. Федот Федотович Потапов иһин баран билбэппин, Потапова иһин кими да билбэппин. Онтон көрөн баран мичээрдээтэ миэхэ уонна хараҕынан удукча кытаат кытаат диэтэ. Онтон хасса уох тугу толор дииллэр да батын толорон истим. Аны били сэнээбит кыргыттарым барати сүүрэн кэлэннэр эйигин ылаллара буолуо, эйигин ылаллара буолуо дииллэр. Онтон туран ол быһааран бараннар ол кыыс миэстэтигэр миигин ылбыттар. Ыла үөрүү оҕону үөрэн да үөрэн көтөн дойдубар дьэ Москвалыыр киһи буоламмын таҥастаҕым дии. Аны туран дьэ аймахтарым барахсаттар мечта диэн дойдун ду материалын ыланнар биир иистэнэр дьахтарга платье тиктэрдилэр. Кимтэн эрэ сымнаҕас ыспаайа кожалаах араҥас өҥнөөх уонна биир ойоҕоһуор хара улахан баабыт симэхтээх уонна кэтит будда квадрат курдук хобулуктаах туфляны атыласпыттар дьонтон. Ылыыга туох да мин ыла саха тэҥэ суох буоллум олох. Онтон уонна дьаймахтарым бары киирэннэр алаас бархатыҥнаахха мустаннар, аһааннар. Кыра хаччы хомуйаннар хаччылаан игиннээн дьэ миигин атаардылар. Аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт киһи ойуун оҕонньор баар этэ. Миигин наһаа үөрүүр этэ. Ону була быды кыра быды өһөөччүккэ буор. Уну алгыс этэн баран туохтан балык алгыстаах туох маны ола илдьэ сырыт туойун диэн диэн баран миэ туттарда. Нотация оҕотун туохтаабыттара олох поездка айаннаан иһэҥҥин олох тахсыма оҕодук станция тохтуур ол онно хаалан хаалыаҕын диэриилэр дьэ учууталлар игин өттүлэрэ быһыылаах туох даҕаны омуктар кытары игин наһаа олох чугас ыһыма кэпсэтиһимэ туох диэн этэллэ диэн үөрэтэн үөрэтэн бары ыыттылар оҕолорум ити Валентина Николаевалаайын буоланнар бука бары Машалаах буоланнар сибэккилээх кэлэннэр көрүстүлэр онтон арай поездтан түһэн иһэммин били салгыҥҥа сылдьыбатах буоллаҕым дии нэдиэлэни быһа мэйиим эргийэн охтон түстүм онтон туран бара дьэ миин ылан дьэ илдьэ бардылар ол кэлбиппитигэр была дьэ сынньанан чэйдээн игиннээн баран кыргыттарым дьэ этэллэр сытыы баҕайылар уже биир сыл үөрэннэхтэрэ Москваҕа дьэ туохтааххына көрдөр диэтилэр ээ мин тугум барыта баар диибин онтон туран чымдааммын арыйан платьебын көрдөрдүм сирдилэр старая мода диэтилэр онтон түүппүлэбин де туора тутан сыымайдаан көрдөрүппүн бу маны тугуй Москваҕа тоҕуһуоннаах тэмээхин кэппэт. Бырах помойаҕа диэн баран ырылын бырахтаран кэбистилэр. Биин шпилька муодата иһэтилэр. Миэни була будук били квадрат курдук курдук туохха булуктах бу. Чымыдааммыт хаһа туран буорбун булан ыллылар. Пахай бу туохпутуй былыргы олох хааланьаҥа. Быраҕан тоҕон кэбис диэтилэр. Иннэ иэн ылан буорбун тохторон кэбистилэр. Бу очень наказание. Онтон туран хачараахын дуйиллэр. То хачараахпын диэтим. Онтон миин идьэ ол детскай миргэ баран бүтүннүү с ног до головы таҥыннаран аҕаллылар. Инньэ гынан хасыныгар олох саҥа таҥастаах саҥа киһи институкка бардахпыт диэн барыс барыстаҕым дии. Аны туран буоллаҕына туоҕум буолла анекдот курдук билигин кэпсииллэр. Кэлбиппитин наһаа кэлбит оҕолору чэ туохта истэллэр буоллаҕа дии. Ону уола миин эттилэр чэ ыллаа эрэ диэтилэр. Ону туран буоллаан мин ыллым даҕаны да соум баа куолаһынан аа дьыгы-дьыгы дьыгы-дьыгы дии диибин де ыллаан сайдым ээ. Ону туран күсүү оҕото буоллулар. Иккис курска тиийдэҕэ дии. Дьэ кырыһабай ба, үчүгэй ба кыыс олох. Мин оҕолорум аҕалара кинини уже симпатиялаан түбүтэйкэ бэлэхтээн игиндээн чэ. Эн була таптал уотугар умайа Чэ барыта маннык треугольник буоллубут эҥин Онтон арай кыыспытын кырыһа үчүгэй баа дьэ. Онтон туох толорордоохуна ыллыгын диэтэ, ыллыыбын диэтэ. Дьэ ыллаа диэтилэр. Оо-дьугу-дьугу-дьугу-дьук Алҕасаһан кэбиһэммин аҥар харахпын диэтэ диidi. Оо, биһиги күл олоппосто суулла ыстыбыт. Били наһаа үчүгэй алтырыбыннас олох лааппын оонньуур кыыс буолу диэпит олох характернай буолан Сонон кини характердыыр үчүгэй, кэлин кыргыттара эмиэ оонньообута. Геннадий туга суруктара эҥин таҕыстылар дибат да тиэн бэйэн кинигэҕэ киллэрбикки нигин ону хайдары эйиэхэ улахан иэс баайар курдук игин ылбыт курдук игин тыллары Ээ, я баар ээ. Аха, ити хайдах этэй? Он Оттон ол эттим дии, ол подругабар хаҥа кэлбит кыыска олох харааччы эр дьон бу барыта буккуллааллар бары устудия аайы биирдии кыыһы олох сөбүлүүр буолаллар үчүгэй. Барыта оннук ээ. Холобура биэһин биэстээхтэргэ буоллаҕына Мурееваны бары сөбүлүүллэр. Биһиги буоллаҕына ити биһигини сөбүлээбэттэр этэ онто Паша тиийэн кэллэҕэ ити. Бары кинини сөбүлүүллэр. Чэ инньэ гынан оннук буолар. Ону хайдара бу эн мин атын кыыһы таптыырбын тулуйар буоллаххына ылабын диэбит курдук эбит этэ дии. Онно олох үлэлиэм, үлэлии сылдьабын көрсүөҥ оссом, ону эн тулуйуохтааххын диэн. Ону эн хайдах инникке сөбүлэспиккин? Оттон аны биһиэхэ буолла били туох эн холобура кыыһыҥ айдана даҕаны ол аата ол киһиэхэ кэргэн тахсыахтааххын диэн. Лучше арахсыахпыт кэлин оччоҕуна кэм кэргэнин сылдьыбыта диэн тоҕо эн бу кыыс буолбатахны диэн баайсар киһи суох буолла диэн Мааса биһинньэ диэн сүбүлэһэбит биһиги. Ылан тахсыахтаахпыт Олох кыыһы сүтэрбит тема вообще олох трагедия иэдээн дити. Суол дьиэ диэн сылыйар. Киэһэ туох биһигини кытта билиһиннэрии курдук чаепитие оҥорбуттара. Ону туран буоллаҕына Зоялаах кэм даҕаны этэллэр. Дьэ манна Фрументий диэн ситилээгэ уол баар. Сэрэнэр, хайаан да кииригэ эйиигин көрө диэтилэр. Инньэ гынан манна миэхэ олорон хаалла. Онтон туран киэһэ дьэ аһааһын аһыахпыт иннинэ арай кып-кыһыл хаалтыстаах синньиги испай курдук бүрүүкэллээх баттаҕа маннык бурдук бурдук тура сылдьар уол дьэ тэлээрэн киирдэ. Синий костюмнаах. Онно көрдүм да сразу бурдук көрүстүм. Таайдыҥ да? Били кыргыттар характеристикалаатахтара дии. Ай. Биһикиэн баа бүрүүкэлээх бардахпыт. Хахалыы бүрүүкэ. Онтубутун уонна лаппаах төбөлөөх бачыҥка битин манна кэппит таҥас бардахпыт. Онно тугу улахан хаҥардымматахпыт манна. Онон атах тиэн олорутдахпыт тиэбэ курдукча. Онно тиийээттэн ону көрө сылдьаҕын, ону иһин дьонно хайдах таҥнарын көрөр буолла, ону онну иһин туохтур буолла, үтүктэр буолла. Хайдаан ону юуппа курдук тугуна сылдьаххын саанынан. Эн туохпутун эн бу эргэ соҕус пейзажпытын иҥэн хаҥардана сатаан иҥиннээн туохтаан буола. Э олор бары бары туохтаа кыргыттар эмиэ туһунан дьаһаналлар быылаат ол биһиги ото уолаттар эмиэ. Ото ти урукку киинэҕитин көрдөххө олох сүрдээххит ти. Эйигин олох истилээгэ диэн этэллэр эбит. Ол истилээгэ диэн ото олох дьэ хаамай моднай. Э то модный дин ол деген араасу дөҥнө ол клиент кине хаатыым ону маңа хоройсаны кэтэрэним ону ону көрөннөр уонна чыаппарытыстан барыбытым бар уктаах бачинка барыбытым бар этэ ити кимна кыргыта дьээбэрин ааттаабыттар оһордо хаалан хаалбыт Силээгэ үгүөн олох дьэ. Эһиги хаччыгытыгар игин хөп түбэһэр буоллаа дьэ ол А, онну чэпчэки баҕайы о клиентка о хаалтысы копейка буоллаа Ону бол элбэх манатылаан, ону били дьэ били туспа хаҕалаах, туспа бэлэнньиктээх маҕан Пиджак иһинэн кэтиллэр. А, онун кэтэ. Оны Ырбаахыта хуох хаҕатын уонна Бу хаҕата түһэ уурдук. Бу маннык. Уонна манна туспа бэлэнньик. Оны кэтэттэн уонна пиджак кэтэн Бүттэ уон хаатаан эбэтэр бабочка. Олох дьон буола түһэ. Барандыкта Попов Коленни оннуктаах буолар төһөметэйиннэ биһиимэннээн оннуктара уох. Чон мин Ол ким Папин Бааска баар быһыылааҕыта туохтааччы итиэннэ ким Емельяновка баар быһыылааҕыта. Чэтэ биһи түү уолаттар особенно туохтар ону туттармалбыт быһыылааҕы этэ. Чэ мин особенно туттааччы. Аҕала итиннэ орону манныр дьааһынан чэпчэки баҕайы доо хыганата. Ону аҕала итиннэ хордоҕу дьааһы орону маннар аньаҥа. Зоя Багынанова көрөөт да таптаабыт уолун Гена Сивцев туһугар сүрэҕэ элбэхтик эрэйдэнэр. Холкуостан бииргэ күрээбит кыргыттары Зояны уонна Машаны дьылҕалара тус олохторугар да атылыы кирбиигэ аҕалар. Оскуола кэнниттэн барбыт оҕондо таптаал игин диэни билэр бу иэйииҥ этэ дуу эбэтэр бу студент кэмигэр дьэ ыал буолбут эбиккин дии. Онуска сылдьан уоллаах этим. Онтуобун кытта араҕыстаҕым диэн. Онтон тиийэн бараммын бастакы курска киммиэ да уох илдьибитим. Миэхэ да любовь да буолбатаҕа. Отол уолгун кытта хуруйсаар илдьибитиҥ да эбэтэр барыаҥ иннинэ арахсыбытыҥ да? Барыам иннинэ. Тоҕо кини оннук туохтаата дуу бэйэҥ? Онно били шеф кини буоллаҕына икки икки А кылаас этибит, онно кини ыныраа кылаас бастыҥ үөрэнээччитэ этэ. Физикаҕа, математикаҕа. Ону кини биһиккини оройкумуолга ыҥыран ылбыттара сразу. Уонна хайаҕа үөрэххэ биир миэстэ баар диэбиттэрэ. Хайаҕыт, ону мин мин физик буолбаппын диэммин аккаастаммытым. Ону кини Ленинградка Герцеҥҥа үөрэммитэ. Ону манна бииргэ төрөөбүт эдьиийигэр олорон манна хайын бэлэмнэнэ сырыттаҕына мин тиийэн кэллэҕим дии. Били Зоялыын. Зоялыын артыыс буолабыт диэн. Ону били көссө барбытым партийнай школа уопсай этэ. Ону эдьиийэ киллэрбэтэҕэ дии. Миигин туох мэһэйдэһимэҥ наһаа туох үөрэххэ билэммин онно наһаа хомойбутум. Утаабыты уаҕай. Чэ уонна онтон ыла олох хайдах эрэ тэйэн хаалбытым. Анатолийан тута сөбүлээтиҥ да бүтэр? Тута сөбүлээбэтэҕим. Хадыр сүрдээх куоратымсыйбыппын быһыылаах дерибаска курдук көрбүтүм. Бастаан. Уонна ханна да сылдьыбаппыт. Бириэмэбит суох. Биирдэ эмит бырааһынньыкка барыы буоллаҕына мин барааччым уоппут Белокурска. Таҥаһым суох айын дьоннук. Буолан. Таһырдьа таххар таҥаһым буоҕа. Тоҕо гыннах кыстаабытым. Бастакы ылбар. Толяны буоллаҕына ол Гена дэлби ыбааттаабыт. Биһи иккис курска ол Толялыын билистэхпит дии. Уонна саас ыарахан буолан хааллым. Э, Толям буоллаҕына аны мин дьиэбэр кэлбэппин хаччым суох буоллаҕа дии. Толя буоллаҕына баран хаалла. Каникулугар. Каникулугар. Мин дьэ ытаан-соҥоон, сордонон. Ону тетя Надя диэн Москваҕа тетя баар этэ, Борисова диэн. Үс кыыстаах. Ол хайдары биһи олохпутугар наһаа туохтаабыта, көмөлөспүтэ. Ол тетя путевка булбут этэ уонна онтун атыылаан миигин Саха сиригэр ыытан кэбистэ. Поеһынан Туолаҕын бул диэн. Уйда хайдах обус соҕотоҕун Тохтомугдаҕа кэлэммин эмиэ битти кэпиэкэм оох уу иһэбин Титантан бүттэ. Этти күнү быһа. Оннук айаннаан кэлбитим манна одноклассниктарым билбэттэр. Ону били, ону били одноклассницабар Докторова Милаҕа түстүм общагаҕа. Онно күнүс чэйдээтибит, онно биир уол этэр Николаева Маня кэлбит диэбиттэрэ көрдүгүт дуо диир. Бу баар диэти соһуйбута аҕай ол. Оннук дьүдэйэммин. Онтон Мэҥэ Хаҥаласка баар диэн билэбин Толяны. Аны Майаҕа Паша баар этэ диэн өйдөөтүм. Пашабар тиийэммин онно иккиэн ытаһан-соҥоһон Нина көрүй деген ырыалаахпыт игиннээхпит роман игин ыллыыбы хайыбыт. Онно хорук хуруйбутум Толяҕа. Ол хорукпун маамата булбут. Күһүөрэ булбут. Кэлэрин саҕа, төннөрүн саҕана таҥаһын өтүктүү сылдьан уонна олох кыыһы булан аҕа кыыска оҥорон баһы дьэрэбиккин буотта диэбит. Ону Толя билбэт буолла да? Билэр. Э, билэр. Аккаастаммыта. Э. Мин оҕом буолбатах, мин миигин оҕоломмоккун диэбиттэрэ. Мин оҕо эрдэхпинэ дибиинньэ буспу хааһытыгар олоро түспүтүм диэбитэ. Ону мин ким, ким атын киһим буох. Наһаа эмиэ трагедия бөҕөтө буолбута. Онтон манна куоракка кэллим, аны хотуолуу сылдьабын. Уопсайга сыттахпына тиинньилээҕини кэпсиим. Ол Толябын булбакка сылдьабын, ону подругам арай обкомолга наадалаахпын барсаары онтон ханна эрэ барыахпыт диэбитэ. Кэллибит, уһун бөҕө үөрэтэ. Обкомол кэлин арай түннүккэ гиена турар эбит. Иипсэ. Уу, дөһүүрэн тиийдим даҕаны туор ытан эрэммин диэн ырыктык ытаатым. Түөһүгэ. Ол аҕатын киһи эбит онтукайым. Ол, оказывается, бииргэ төрөөбүт быраата эбит кэнэ-кэнэ. Ганя диэн ити университетка физкультураны үөтүн тухары үөрэппит киһи Гавга. Ону таххан диэн аҕа кэпсээбит уһалдаҥа. Биир кырыы баҕайы кыыс кэлэн түөспэр диэн ырыктык ытаата диэн. Эн туох хара гыммыккын быылаах диирэ буолуо. Диэн ыраас үһэлэйбит. Уонна манна киирэн уопсайтан булан ылан, үптээн хаччылаан дойдубар ыытан кэбистэ үөһэ Бүлүүгэ. Хотугулуу сылдьабын маамам буллаҕына оо дьолох рак буолбут диир миигин. Олдьа. Олох аһаабаппын. Хотуолаа да хотуолаа. Сэрэйбэт. Били аҕам дьоно бары куттах ыраага буолаллар. Ол иһин эппитэ буолуо. Буол үөрэххэр барбаккын диэн буоллаҕына. Хайда итинник барыаххын дьэ күүспүнэн куоракка кэлбитим Тихонова Ританы көрүстүм. Бииргэ үөрэнэр буоллах. Иккиэн билиэт ылан игиннээн үөрэ-көтө порка киирдибит. Киирбиппит арай Толя Тимофей Симитээниниин олороллор эбит. Дьэ бээтэ, бээтэ. Аны Маша барбаккын хаал диэтэ Түмэппий. Ону били оччотооҕу кэргэнэ ыарахан буолуо диэн ынырык ынырыктаах позор. Ону санаатым Түмэппий миигин кэргэн ылаары гынара буолуо диэн акаарым дии санаатым. Һэ диэтим. Тугу арбаат ыраах ыйдьа. Онтон билиэппин төннөрдө Тима наһаа туох ээ флегматик баҕата ол айылаах туга киирбит аҕай дьэ диэтин наһаа ол Гена хурук ыыппыт Тимаҕа олох көрүһүннэрэн булгуччу холботоло диэн ону толоро сылдьар эбит онтон биир киһи ыалга таһаарда Тима иккиэммитин уонна хампааннаах өссө Дьэ ыал буолуҥ, олох ол-бу буолумаҥ диэн хампаанын аспыта бүтүннүү тохтон хаала, хаапыла да хаалбата. Үйэбэр оннугу көрө иликпин. Киһибин кытта кэпсэппэппит. Онтон ол хуолаҕа таҕыстыбыт дьэ. Дьону кэтэспиттэр аҕай убаайба бэлэмнээбиттэр. Сүүс быһын киһилээх ас. Дьэ, онно эмискэ тиийэн хааллыҥ. Ол кэргэннэннэҕим ол. Маҕаһыынтан таҥаһы ыламмын платье тиктээхтээтим. Пиичикаайык билигин соторутааҕы дылы баар этэ. Куукула ырбаахытын курдук. Геннадий Сивцев күннүгэр Зоятын туһунан элбэхтик ахтыбыт. Кинини таптыырын эмиэ да саарбахтыыр, эмиэ да бигэргэтэр, эмиэ да махтанар, эмиэ да дьээбэ-хообо тылларынан сыһыаннарын ойуулуур. Ону таһынан Зоя кылааһынньыгар Айталыҥҥа, тоҕо эбитэ буолла, Зоя аатыттан курдук хоһоон сурук суруйбута баар. Бэйэҥ бэркэ билэҕин, манна уолу таптыырбын, киниттэн атыны баччаҕа дылы билиэхпин да баҕарбаппын. Кини миигин таптыырын уус-ураннаан эппэтэҕэ, халлаантан сулуһу ылан бэлэх биэриэх буолбатаҕа. Билэбин, аһынар сүрэхтээҕин, киһини таптыы сатыырын, сороҕор баламатын, харса суоҕун, хоргутуон да сөптөөҕүн. Бу хоһоонунан Гена Сивцев бэйэтин киһи быһыытынан сүрэҕин арыйан, ойуулаан-дьүһүннээн көрдөрбүт эбит. Бу оччотооҕу Москваҕа үөрэнэр саха устудьуоннарын олохторун, хайдах сынньаналларын ойо тутан үйэтитэн хаалларбыт кылгас киинэ түгэннэригэр байааннаан имитэ олорор уол Геннадий Сивцев бэйэтэ. Оҕолор кылгас кэм иһигэр улуу куорат умсулҕаннаах тэтимигэр киирбиттэрэ, харыс хаалбакка хардыылаан барбыттара көстөр. Ити Николай Попов били хамнастаах халлаҕа били Москва комсомол секретара буолан, иннигинэ кини бастаан камера ылбыта. Ол камеранан устан, бастаан тиийээт даҕаны аны массовик иистэнэбит, бары иистэнэбит. Ол иһин буоллаҕына уолаттар кытта кыттыһаннар иистэнэ массыына ылбыппыт. Уонна онно дьэ Мааса посуомутун толкуйдуур, уонна түүн эн бу биир чаастан үс чааска да иистэнэҕин, онтон миигин уһуннараҕын диэн оннук туохтааммыт графигынан бэйэбитин баа тигэбит, таҥас тигэбит. Аны уолаттарбыт оччолорго стилээгэ диэн, инньэ гынан дьэ бүрүүкэлэрин кыччаттараллар биһиэхэ уруһааскаларын барыта ол иһин били хайаатахтара дии. А так иллээх баҕайы этибит барахсаттар. Ити Мааса билигин этэрэ, дьиҥинэн дизайнер буолуохпун эбит диир. Таҥаска Олох кини чопчу, оо дьэ бу Паша тиийбитигэр Синдиас Пачуева кыыска просто олох вдохновение. Киниэхэ анаан дьэ тигэр да тигэр наһаа үчүгэй олох олох аатыр маннык санныта оголенный тигэр уоттаан бэйэтэ оҥорон. Просто модель оҥорон Визажист туох курдук. Ол иһин буола мен кыратык хомбо туоху көмүлүбүн. Кэргэним кинини сойдьар буолла. Аны буланан дьүөгэн киэргэтэр кини. Дьүөгэн буола киэргэтэн. Биир күн сыбайбалаан. Ото хөбүлээбит таптаабыт уолгутун Это кини кирбогунисын туолены оччо билээбитем диир гыман билэн таҕыстаҕа ди. Кин оччо дьонно тиен уонаҕаһын туолбута. Мин буола уонаҕаспын манна туолбутум. Он тоҕуспар сылдьабын. Жизни раз бывает 18 диэн диэн ылла да Маша уонаҕас сааһын кытта покаласпыт. Ол кэннэ быһыбайбыт айдааны иккис иккис курска уже ыарахаммыт үккүөн. Аны алтайдааҕы ыарахаммыт аны сиэккилээ көрүнэбит эһин испи соччу биллибэт диибит аны хыбайбалыахтаахпыт дьоннорбутугар аны ону дьэ оччолорго маннык талиялаах ырбааҕы кэттибит атылаһан маҕан ырбааҕы онтон дьэ уочаракка суруттара бардыбыт ол барбыппытыгар буоллаҕына ЗАГС диэҥҥэ киирдибит ким кимниин арахсарый диэтилэр кто с кем Хуоп арахсыбат бу холбоһору гына диэтибит. Аа, онтук атын ЗАГСаҕа диэн ыйдылар. Арай сурунаалга олох барыта ынырыктаах элбэх уочар этибит. Онтон арай биир эрэ страница аҕыйах ыал уонча киһи суруттарбыт. Чэ манна хуруйабыт диэн. Онтук буоллаҕына били пятница 13 октября. 13 уонна пятница диэн олох туох мөттөх маннык сыыппыра үһү. Онно биһи суруттараахтаат. Уону икки Ол хаҕан оннук ииндьэн токкуйдаан оло билбэппит. Суеверие диэн оло билбэппит. Уонна буоллаҕына то икки киһи субайбаланыы суохтаах эбит. Бэйэ-бэҕэр дьолгутун былдьаһаҕыт диэн. Ону ми билбэппит. Биһиги дьэ икки буолан. Онтон ити хааскабыт баара сыбайбаҕа турар хааскабыт онно буоллаҕына ну поздравьте друг друга диэбиттэрэ буоллаҕына Анараа дьону сыллаарып биһиги бэйэ-бэйэбитин быһылларыахтаах эбиппит онтон. Таптал иҥин диэн итиннэ эн билэр иэйииҥ этэ дуу эбэтэр ити үөрэнэр кэмнэргэр маннык уолаттар иҥин бир тапталга билинэллэрэ эн буолуо дии. О билинэн буолла. Наһаа тоҕо кэлэллэр этэ, общага кэлэллэр этэ, билсэ сатаан сурук суруйан Биэчэргэ били землячество эҥҥэ бардахпытына олох сүгүн биирдэ туох олоппокко эрэ наар успех бөҕөтө буолар этэ. Вот эти бииргэ үөрэммит оҕолоргуттан иһин ким да туохтаабатаҕа да маннык. Бииргэ үүнэн оҕолорбуттан баар бөҕө буолла. Ону иһин биир чугаһаппаккын. Суох. Чугаһаппытым эбитэ буолла билигин онно кэргэн тахан олорор буолуом этэ бу. Олаҕатын дьылҕа эмиэ буолуо этэ Паша оронун үрдүгэр кини сүрэҕэ босхо буолбатаҕын туоһута саллаат таҥастаах Савва Адамов хаартыската ыйанан турара. Ол хаартыскаҕа элбэх уол ордугурҕуура, кыыс олус уһун суруктары сотору-сотору киниттэн тутара уонна эмиэ ол курдук уһун суруктары уолугар хардары ыытара. Били омуктар наһаа дьиибэргииллэр да биһини нуучалыы ааттааххыт диэн тоҕо биһиэхэ омуккутунан ааккыт суоҕуй диye. Инде гынан биирдэ кыргыттар сөбүлэһэн бараммыт аатта сахалыы аатталыахайын диэн буолла. Ини гынан бары биирдии-биирдии дьэ толкуйдааһын буолла. Онтон миэхэ буллааны күн чүүйэ диye. Күн күн чүүйэ диэн буоллун диэн буотта. Билигин постоянно онно күн чүүйэни сылдьабын ээ. Ити ону маны хаһыаккыйын суруйдахпына иннээтэхпинэ куруунаар суруйабын. Ити курдук кыргыттар сахалыы ааттаныы туһунан толкуй биирдиилээн эрэ дьоҥҥо баар кэмигэр, сорохторо үйэлэрин тухары сылдьыһар, сорохтор тута умнуллубут саҥа ааттары ылынан, омук ыччатын ортотугар бэйэлэрин саха быһыытынан сүрэхтээбиттэр. Паша Күн Чүүйэ, Зоя Суодьуйаана, Маша Күннэй, Валя Сардаана, Шура Күөрэгэй, Люся Ньургуйаана, Рита дьээбэлэнэн кыдамалаһыннарбыппытынааҕар диэн ким да сатаан ааттаабат дьээбэ аатын ылыммыт, онтун арыт кылгатан Кыыда диир эбит. Иккис курска киирдэҕим дии. Оны аан бастаан били за второй курс эмиэ За первый курс эмиэ бир экзамен туттарар буоллаан дии. Ол онно ыарырҕаппытым. Ыарырҕатаммын балыыһа киирэ сылдьыбытым ылайаммын, переутомление ыламмын. Поднятый Селенаҕа таҥараһыт эмээхсин оонньообутум. Уонна Лопе де Вега хитроумные влюбленные диэҥҥэ Фениса главный оруолу биэрбиттэр ону буллаҕына Саргылаанабын ыарахан буолан кыайан оонньооботоҕум. Ону Машаҕа биэрбиттэрэ. Николай Машаҕа. Уонна Маяковскай баанньыгар Победоносиков кэргэнин Поляны оонньообутум. Үөрэхпит хааланна иҥиннаата, тэҥин учууталларбыт иҥин дьэ бары билистибэ хайаатыбыт туох наһаа хүттээх дьонно бары кырдьаҕас хаастаах баҕайылар бары профессордар иҥинна Гладков Николай Михайлович художественный руководитель Малый театрга режиссер уонна артыыс ончохойдор боо куоластаах мороста хаамай главный главный оруолу оонньуу курдук оонньор этэ хаастаах этэ Малый театрга главный роллар эдэригэр оонньотулаах дип ыылаата үчүгэй баҕайы оонньор этэ туохха туохха үөрэнэн эрэбин диэн аа дьонно маҥнай конечно өтүттэр оҥорорго маҥнай кыра кыралаан дьону маны били өтүттэр оҥотторон хаалыллар онтон кыра кэһыана курдук оҥотторон дьэ хаҥалаах хаҥалаах оҕус холоро туора өтүүдэ оҥороҕун онтон чаһыанка курдуктар оҥоттороллор дьон эбэн эбэн иһэллэр үһүс үһүс эн курска доҕордук кыракый туохтарын оонньуун онтон били дьэ пьесаттан быһа тардыы ыаҥын дьэ буолаллар дьонно оонньоо киирэн бараҕын онтон ыархан мин мастерствоҕа ыархан эбитэ дии санаабат этим мин. Этон оҕолорум табаарыстарым хадыы үөрэнэллэр үөрэнэ сылдьар курдук этим улахан ыарахапа быһыылаах этим. Иннаттан образ биэрдэхтэн онну буолуохтаах диэн токуйдуубун. Миэхэ тол тиэрли көрө оҥоробут диэбиттэрэ туруорабыт дипломун диэбиттэрэ миэнэ уулла биэрбиттэрэ. Дьэ манна таахтаҕына кыратык токуйдаабытым. Науллаба оллер Моссовет театра Кочетков диэн артыыс оонньуур Науллабы көрбүтүм. Оһуйдаах киһи этэ. Матвеев Евгений Матвеев буоллана киинэ оонньуурун көрбүтүм. Ол Москваҕа дьаммын. Дьон ол онуоха дьэ би Науллабыттан тумаха киһитэ оҕото буоллаҕын. Дьэ хайдах маны оонньуох баҕарым да куттаныы бөҕө, дьэ токкуй бөҕө иһин эрэйдэнним. Дьэ бу аны Большой театр иннигэр искибэр баады үчүгэй баҕайы. Онно скамайка олороммун охотный рядтан тахами туратан таххар дьондору көрө олороммун хобуттук. Наульна маарыҥнар киһи баар буолаары хайттара дьоһунтук хас да көрүттüm. Онтон ара биирдэ биир ара дьоһунтук папахала хоҕус лоҥсоҕос муруннаах чалакка наульна маарыҥнар хоҕус киһи окочалкуап диэн киһини э кочалкуап диэн артыга хайдар маарыҥнар худдук чарай киһи арай аан иһэр. Худдук. Худьарай тыйар наульна дианаат. Инньэ гынан мама дьэ батыастым. Батыһаммын инньэ диэскэ мииргэ батыһан тиийдим. Итинтэ диэскэ маалы тиэркэт чугас баар. Диэскэ мииргэ батыһан тиийдим, онтон райнаратах туора табаарыстары туохтара диһэллэр. Ону көрсөн баран дьарайга кэпсэтэллэр. Арай доҕор, бу киһим хаҥата дьахтар куту тым-тыҥкынас. Олох куһаҕан бэйэлэрэ тыллара хаатаһаралла хоо дьока бистэбэ төптөройдум төптөройдума дьа кинини түктүөм диэн туурайа аллаат Чодокоп диэн Ваня Маяковского кинилэр оонньообутум тэннэ кыһыл булаттамын тополюм дыррантай диэн оруол биэрбиттэр эми комическай оҕус оруол этэ Оҕолор биир баайылаах этигитту хорохтор Хорохтор чаҕылхай холор эмиэнэн ыстаппа чаҕылхай боҕо бу. Кини хырыыта хорута уонна туга элбэх балар. Ола ньуучал боруоста. Кими хабаара кытары чөйдүкэс толору. Чикка чик туохтан боруос тирен туран этиен да кассетен да туохтаһын да. Вонда киниэн ынырык киниэн ааҕар этэ. Кыргыттартан манан ким Арамаан Өлгүүсэ үчүгэйдэн баар этэ. Ол билиэнэ Москва олорор буолла, кэргэнэ Рожин Уйбаан диэн дипломат уолга уолга кэргэн таххыбыта. Кирбугун сына Маша, Николай Маша это билигин дьэ мэ үчүгэй хоосук хаас баганаан үчүгэй этэ. Ордук үчүгэйдэр маханаан да баһытыы хоту этэ. Национальный студия бастабиэн сыллаах хаалар таайаатахтар дии. Онтон уже ким Дейкун национальный студияны хайда үөрэтиэххэ диэн кинигэлээх. Ол төһө дүөт кинигэтигэр таһаарбытым. Онно было уже опыт бар. Как обращаться вот национальными студиями кинилэр халаахтырдарын, кинилэр менталитеттарын туохтааммыт диэн. Ол иһин буола уже мантан кэллэхтинэ маны туруоралар диэн уже оннук туох курдук. Сокуон курдук баар. Ол иһин классикаҕа маны оонньуубут, туохха маны холор Лопе де Вега булгуччу, Островскай булгуччу оонньуохтааххын диэн. Эн ханнык оонньоопкунуй онно? Ону буоллаҕына миэхэ тугу Баанньыкка Маяковскай киинэ «Фосфорическая женщина» диэн космостан кэлбит 2025 сылтан кэлбит дьахтар. 2025 сылтан. Поднятая тередеби кырыска буола варюха горюха буоллум. Оны этэллэр холобура ытаабат буоллаххына кыайан кэлбэт буолан эн олоххор туох эрэ ыараханы көрбүккүн ытаабыккын ону анаа дииллэр. Оччо боруолга эн хараҕыҥ уута кэлиэ диэн ити техника. Эдэркээн кыс эн ону тугуһаныыгын дьэ? Эн тугуһаныыгын онно? Эдэр кыыс буоллана били кини тельняшката көлөһүн сыттаахтыыр ытыахтаахпын. Ону бу сатанан Потапову ханыыбын. Били хайдара оҕо сылдьаммын аны туох ти 14 таастахпар 57 сыллаахха манна буклет тахсыбыта. Дьон оҕолору страницалар ыйаан бу миэнэ, бу миэнэ диэн уолаттары артыстары былдьаабыт. Мин наар Потаповка түбэһэр, бу миэнэ диэммин. Онон хайдар оччолортон маннык тоҥуй симпатия үөскээбит быһыылаах аны үөрэххэ ыытта. Онтон буолаҕына иккис курска ырыттахпытына байбаламман дьахаттырыттахпытына арай кыһыҥҥы туохпутугар сессиябитэ тиийэн кэллэ. Маша биһиккини туораттылар, конечно. Маша биһикки ол киһибитигэр көстүмээрэбит аан кэннигэр саһан хаалла. Үөрэххэ ыыталаабыт дьоннору. Оны этэллэр бу кутталларыттан төрөөп иһиэхтэрэ сыанаҕа дииллэр. Ол иһин Батаковтан саһыара биһэллэр эгэ гыналлар. Онтон оннук уонна курсовой үлэбэр буоллаҕына оптимистическая трагедия комиссар. Чоннук ити социальная героиня диэҥҥэ характерный роль диэҥҥэ диэн бэлэмнииллэр эбит. Төрөөн бараҥыт оҕолоргутун хайдах Оо, оҕолорбут муҥнаахтары туох урут Анна Кузьминалаах дом ребенка биэрбиттэр үһү диэн. Истэҕит. Дьэ биһи да оннук ылыахпыт диэн. Ийэдээн. Дом малюток биэрдибитэ. Оны мин гиэнэм этэр мы в детдоме воспитывались диир оннук буоллаҕа Бурятка, саха кыргыттара бааллара. Хардаана оны мин гиэнэм наар аччык, наар аччык буолар. Оны монголлар биһигини обобрали дииллэр. Эриэйдээхтэр. Ол гынан баран ол биэрибит, конечно, кэлин последствиялаах онно ити Маша кыыһа ыалдьар, мин уолум ытыһытар, Валентина кыыһа ыалдьар деген оннук буолааллар. Последствия. Ону хайдах көрөллөрө, хайдах ааталлара билбэтэ. Монголлар, моҥдаахтар. Ханна биһибит ырайбытыр үчүгэйдэр, хайдах хайдах утуйан хайаан ыдьыбытыр туох да билбэт. Онто ити оҕолоноҕун игин ол хайдах үөрэннигит үөрэнниҥити? Академигин диэн курдук көрүллэр. Академ диэн көрүллүбэт, хааллын да бүттэҕин диэн. Студия бүттэ барда, атын курс суох буоллаан. Оо, дьэ онно эмиэ ынырыктаах туох этэ. Суура диэн күөрэгэй оҕоломмутугар сразу дом ребенка ылбыттар этэ оҕотун. Миэнэ буоллаҕына ылбатылар. Аны общагаҕа ылбаппыт диэтилэр. Ону эмиэ ол тетя Надя сүүрэн ректоры кытта кэпсэтэн общагаҕа таһааттарбыта. Онно икки ый сыппытым общагаҕа, онтон дом ребенка туохтаабыт эмиэ тетя Надя оҕобут. Ол маҥнайгы курска Вьетнамнары кытта доҕордоспуппут. МГУга бэйэлэрин национальнай туохтарын күн күннэригэр концерт көрдөрбүттэр. Оо, онно баран туох даҕаны бу имигэстэрэ бу туохтара циркачтара туох да сүрдээхтэрэ этэ, ону сөҕөн. Аны дьэ биһи уолаттарбыт сөбүлээбэтилэр, сөбүлээбэтилэр. Аһа, дьэ, в общем, биһини онно доҕордоһорбутун боптулар. Күнүүлүүллэр эбит ону. Оттон харыстыыллар диэххэ. Үчүгэй диэн оччотооҕу туоҕата киһи киһиэхэ сыһыана наһаа үчүгэй этэ. Тугунан Бырааһынньыктар игин наһуобай үчүгэйдик бараллар этэ. Уулуссаҕа олор билбэт киһин кэлэн бырааһынньыгынан эҕэрдэлиир этэ. Дьэ, в общем, үчүгэй баай кэм этэ. Олохпуттан холобура хойукка дылыйын сылдьыаххын сөп. Омуктар бөҕө бааллар бөҕө буоллаҕа дии. Эһигини эргииллэрэ хам буолуо дии. Эргээн, Вьетнамна эргээн бөҕө буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына биир Вьетнам уола сордонор аҕай этим миэхэ. Ону туран буоллаҕына били аччыбыт бүтэн хаалан аччыктыыбыт. Ону туран туохтуннаар киирэр ас астаҕал диир этим. Я голодная лежу диир этим. Ону наар кус буһараан игин ону маны туохтаан киирэр этэ. Уонна эрийдээх дойдутугар баран кинилэргэ оччотооҕу сэриилэ сэрии буола турар этэ. Ону буоллаҕына сурук суруйбут этэ. Я видел сон туох диэн там была похожа на Пашу туора иийэ суруйбут аҕай этэ эрийдээх. Уолаттар кыргыттары таҥнарыахсыттар диэн вьетнамецтары кытта доҕордоһоллорун бопсор ол мунньахтарыгар арай Геннадий Сивцев «Вьетнамецтар кыралара-харалара бэрт, кинилэргэ күнүүлээбиккэ да остуойута суох» диэбит эбит. Оттон Тимофей Сметанин Пашаҕа маннык хоһоону анаабыт: «Мичилийбит истиҥ көрүүҥ мин дууһабын сырдатар, кэмчиэрийбит килбик үөрүүм кистээн таалар, манньыйар. Хара көмүс долгун суһуох, хара харах, хара хаас, көбүс көнө эттээх атах аттыбынан устан аас. Көрүдүөрдээхпит онно дьэ тобус толору биһиги реквизиппит. Ону били сыдырыыга биэчэр буолбута. Ол биэчэргэ нууччалар капустник оҥорбуттара. Ити үһүс курска быһыылаах. О, что там за горы диэн. О, это реквизит якутской студии диэн. О, дьэ биһиргэни бөҕөтө. Бары хаалбыппыт. Онтон комедия о том, как переженилась вся якутская студия диэн буолланы үһүс курска ырыттахпытына. Эмиэ үһүргэнэммит баран Бырачыас көрдөрөҕүт. Бырачыаспытын көрдөрөбүт. Юмор диэн өйдөөбөппүт тоҕайдах тугун. Владимир Константинович Смирнов диэн баар этэ. Ол этэр этэ, дьэ, оттон манна бары бииргэ сылдьаҕыт диэн, как будто бары уруоллааххыт, туохтааххыт, онтон бардаххыт, уу, маннык буолуоххут диэн. Олох эһини маннык гына, ким эрэ тахсыа, ким эрэ түһүө диэн. Итинник волнами уйдеттир, мин наһаа дьиктиргиир, хайдах оннук баҕайы диэммин, э. Холобур, учуутал буолан да учууталлыыр буоллаҕым дии. Ол курдук тэмэ артыыс буоллум да оруолу оонньуур буоллаҕым дии курдук ханаалаах этим. Онтон били урукуттан оскуолаттан били хоһоон ааҕарбын сөбүлүүрүм иһин Головина Олимпиада Михайловна диэн кырдьаҕас туох профессор сценической речь диэни биэрэр туох. Ол маннык аахтарар этэ. Холобура ити Кириллин кутана киһитэ Трофим Кириллин тылбаастаабыт Лонгфелла песню Гаевайте бар дии. Ону аахтарда. Ону мин сибилигин да билэбин. Холобура бу 60 сыл буолан бараммын. Эбилин турдум даҕаны ааҕыахпын сөп хайыаха уолат диэни. Атын да учууталлар наар хоһоон аахтарар этилэр итинник. Онтулара бараата билигин. Онтон бу билигин Щепкиннэр бардылар быйыл бүтэрэллэр. Хоһоон аахтарбаттар эбит. Мин дьэ дьиктиргээтим ону. Олох методикайын уларыйан иһэр эбит дии оччоҕуна. Урут биһиги үөрэппит курдук үөрэппэттэр эбит атын.